အနေကဇာတင်ခြင်း။ အနေကဇာတင်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဆိုပူဇော်ခြင်းသည် မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းပင်ဖြစ်၍၊ ယခုဘဝ၌ပင် ကျက်သရေမင်္ဂလာအဖြာဖြာသို့ တိုးတက်ခြင်း၊ အသက်ရှည်ခြင်း၊ အန္တရာယ်ကင်းခြင်း၊ ကိုယ်စိတ်ကြည်လင်ခြင်းနှင့် ကောင်းကျိုးလိုအင်ဆန္ဒများ ပြည့်ဝခြင်းစသော အကျိုးတရားများလည်း ရရှိနိုင်ပါသည်။ သို့ဖြစ်၍ ဗုဒ္ဓဘိသေက အနေကဇာတင်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါဦးစို့။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekajātisaṃsāraṃ taṇhāvitaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhoti puna gehaṃ na gahati, sabbā te phāsukā bhaṅgā gahakūṭaṃ vitiṅkhataṃ. Vitiṅkharagataṃ cittaṃ taṇhā naṃ khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ taṇhāvitaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhoti puna gehaṃ na gahati, sabbā te phāsukā bhaṅgā gahakūṭaṃ vitiṅkhataṃ. Vitiṅkharagataṃ cittaṃ taṇhā naṃ khayamissakā. Anekajātisaṃsāraṃ taṇhāvitaṃ anibbidaṃ, gahakāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Gahakārakadiṭṭhoti puna gehaṃ na gahati, sabbā te phāsukā bhaṅgā gahakūṭaṃ vitiṅkhataṃ. Vitiṅkharagataṃ cittaṃ taṇhā naṃ khayamissakā. Avijjāpaccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Yadā have pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brāhmaṇassa, atthassa kaṅkhā vippayanti sabbā, yato pajānāti sahetudhammaṃ. Yadā have pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brāhmaṇassa, atthassa kaṅkhā vippayanti sabbā, yato khayapaccayānaṃ avedi. Yadā have pātubhavanti dhammā, ātāpino jhāyato brāhmaṇassa, vidhūpayaṃ tiṭṭhati mārasenā, suriyo va obhāsayamantalikkhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke site puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sādhu, sādhu, sādhu.